Ibu syukuran ahli jamaah manasen alhamdulillah urang dina ieu dinten suksana sebagai kaayaan cidung rek hujan mudah-mudahan urang tiasa ngalaksanakeun kewajiban urang yaitu tolab ilmu masih ngajadikeun wasilah tolab ilmu ieu urang terutami masih dihampura dosa ku Allah masih dikuatkan iman Islamna masih dikuatkan tauhidna kalayan diberkahkan ilmuna mudah-mudahan nyecingan dina rahmatna Allah amin ya rabbal insyaallah dina iwatos urang jelaskeun salah sawios tentang menamai ditawaskeun yaitu masalah perang. Dalam Al-Quran terus jelas wajahidu fi sabilillah amwalahum wa anfusahum infiru hibaba wasikola al-ayah ayat-ayat yang lainnya hilap surat tentang masalah nu disebutkan kejadian dunia sudah mulai goncang supaya manusia mulai sadar dan kesadarannya tiada lain hanya ke Allah sampai ke ayeuna bahasana negara Israel dan Palestina perbatasan adalah Zaga atanapi Gaza. Artina Isra perjalanan, L itu adalah makhluk. Perjalanan makhluk untuk menyerang, untuk berangkat kemana nu diserang Nabi Israel itu adalah Palestina. Di Palestina itu ada Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa tempat berjamaah, tempat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berangkat ke Sidratul Muntaha atau Nabi menemui Allah. Disitulah di Masjidil Aqsa. Karena terkurung di Masjidil Aqsa itu adalah ada batu yang menggantung. Batu itu tihanap eueuh tihang, kaluhur eueuh tihang, jadi ngangkang we batu. Itu terkurung di Masjidil Aqsa. Bekas mana? Bekas Rasulullah berangkat ke langit. Itu ayeuna terkurung anu dikubahan ku kubahna warnana emas. Nah itu peperangan gak bakalan beres bu. Dikencet dikitu dikencetin gak bakalan beres. Inilah perang, hati-hati sekarang. Tapi kita harus berdoa kepada Allah. Karena inilah contoh-contohnya. Manusia harus sadar. Mungkin dulu disebutkan perang katilu teh ayeuna. Karena itu bersekutunya antara orang Yahudi yang di Israel dan sampai ke Amerika yang mendukung orang Yahudi semua. Sedangkan dari Palestina orang biasa. Orang biasa cuma dukungan orang-orang Islam. Ngan rada semuji syukur Rusia, Turki, terus Iran ngadukung insyaallah akan menjaga tempat perbatasan Gaza. Ini sedikit. Ini cerita syariat dulu karena yang sekarang bukti. Ntar kita rasakan secara hakikat. Karena Kangjeng Rasul itu berangkat Isra di Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa itu perjalanan. Di Masjidil Aqsa disitulah diangkat ke langit.
Nah, tergantung bahasana itu batu itu apa cirina. Sebenarnya ada di dalam tubuh kita semuanya. Kita bahas. Peperangan gak bakalan beres-beres itu terus, Bu. Gak bakalan beres. Sanajan itu Israel negara kecil, tapi yang membantunya negara besar. Amerika. Gak bakalan beres. Terus perang. Gak bakalan beres. Masya Allah. Inilah bisa dikatakan akan turunnya insya Allah. Kalau tidak beres ini keadaan peperangan, turunlah, menyatulah orang Islam, menyatulah, turunlah Imam Mahdi. Nah, karena di akhir kiamat akan ngumpul dari golongan Yahudi tetap di golongan Yahudi, dari Muslim golongan Muslim sekarang sudah mulai mengumpul. Amerika sudah mulai ngumpul ke Israel. Terus yang lainnya Atanabina, Australia sudah ngumpul orang Yahudi di situ, orang Islam ngumpul di Palestina. Geus dijieun dua wadah. Tunggu. Tapi manusia dengan perang seperti ini tak sadar-sadar kene. Nah, itu secara seperti itu. Indonesia cuma ukur bisa ngabantu, nah kelaparan, terus jempling, gencetan Indonesia bisa untuk ngebantu ke Palestina dengan dari kemanusiaan. Alhamdulillah, itulah presiden kita yaitu Indonesia bisa membantu ke Palestina dengan apa? Dengan dari makanan dan obat-obatan. Nah, sekarang di Palestina mah Masya Allah Rabbunal Karim, Ibu. Itu tiap malam ibu-ibu sudah siap untuk pakai pakaian hitam, Bu. Sudah siap pakai pakaian hitam karena seandainya ada bom tak menyusahkan lagi, sudah terbungkus siang malam itu menunggu jihad fisabilillah di jalan-jalan. Sekarang perang, ini perang, bukan main, ini perang. Ini akan perang, mungkin ke Indonesia juga akan perang. Tuh. Ini caranya Allah. Sekarang model bayi-bayi yang sudah meninggal, hawa-hawa ibu-ibu sekarang di Palestina yang meninggal. Kebanyakan hampir 65% kebanyakan anak dan ibu. Kebanyakan. Berarti pameget lemah adalah di bunker-bunker itu. Nah, disitulah kita tinggal merenung. Nah, kita kembali ke dalam hakikatnya. Supaya kita berhubung kita jauh, gak bisa apa-apa, cuma bisa berdoa kepada Allah dengan bacaan, mungkin dengan bacaan Fatihah, mungkin dengan bacaan sholawat, semoga kepada Allah diberhentikanlah dengan peperangan ini dengan antara Israel dan ayeuna Palestina. Memohon kepada Allah dan memohon kepada Allah. Hati-hati, kita berdoa bagus seperti itu. Tetap kita harus benci karena kemusyrikan, kesyirikan, karena ingin menghancurkan, ingin mentempatkan adalah Masjidil Aqsa, tempat jamaah adalah Rasulullah. Berdoa kita, siapapun jangan sampai tak merasa prihatin. Misalkan bela Israel itu orang apa? Keras itu hatinya, tahu. Kita bongkar hatinya. Berarti kalau kita membongkar hati bukan di sana di sini kita bongkar. Hati kita harus dibongkar. Apakah kita berat ke Israel atau apakah kita berat ke Palestina? Kita contoh datang ke sini, Ibu. Seolah-olah kalau dicontohkan ini adalah Masjidil Aqsa. Ibu dari rumah perang enggak? Perang, Bu. Isra rek lepang Israel. Kuwegah amat terus. Ibu itu perang di rumah. Nah, ini Isra.
Lempangna ibu di rumah ke masjid ke dia perjalanan, Masya Allah di jalan gangguan bu. Awas ini yang berbicara ruhna. Banyak di jalan yang mengganggu, yang berbicara, yang membisikkan dalam hati kita banyak. Lihat orang tidak ngaji nggak bisik. Lihat rasa ria, ujub, takabur nggak bisik. Itu adalah Israel. Nah, yang selalu mengganggu perbatasan nih, perbatasan jembatan. Kalau sudah masuk jembatan, masuk di sini. Ini sebenarnya kita pun perang, Masya Allah. Ngeteru yang selalu gencar. Nah di situ kalau sudah ruh masuk ke situ, kita sudah nyampe ke sini hasil perang. Masya Allah, kita berjamaah dohirna ini masih secara syariat. Ruh kita ingin masuk ke dalam kolbu untuk meyakinkan kepada Allah. Ruh kita supaya naik ke langit, langit hakikat namanya. Disitulah rek masuk ke dalam ruh itu ngaji sangat susah. Rek ngaji ikhlas hese, rek ngaji karena Allah hese, susah banget. Nah itu perang mata loba Israel na dina tubuh urang. Nah tubuh urang teh Israel na banyak. Orang-orang kafir Yahudi yang terus ada membisikkan ke dalam diri urang. Masya Allah. Lamun wae urang geus nyampe tadi ka karak Mi'raj. Taeken geus nepi datang ke masjid, datanglah ayeuna misalkan pribadi sedih. Kita naik ke langit yuk. Mi'raj. Nah, Muhammad itu hakikatnya adalah kita. Kita ini diutus oleh Allah. Kita ini pesuruh-pesuruh Allah. Kita datang dititah ke Gusti, tapi hati kita tak merasa disuruh oleh Allah. Kalau kita merasa disuruh oleh Allah dari rumah, di perjalanan itu insya Allah aman. Seandainya nyampe ke sini, ada yang membawa, aku gak bakalan bisa ngomong tanpa Allah. Kita naik ke ilmuwan, yaitu naik ke langit kudrat iradat. Itulah kita. Supaya apa? Ngaji kita lillah. Ngaji kita karena Allah. Ngaji kita billah. Itulah nyampe ke langit. Maka Mi'raj. Kita pernahkah membunuhnya? Bunuhlah di jalan Israel. Bom di jalan perbatasan jembatan ini. Harus dibom dulu. Kalau tidak dibom gak bakalan bisa masuk. Itu Isra. Itu kalau dikenakan ke secara hakikat dari kata-kata itu. Makanya di Masjidil Aqsa itu adalah yang sebenarnya adalah hati kita ini. Hati ini tergantungkan kepada mana? Tiada lain hati tergantung kepada Allah. Ya, makanya bila mana dicontohkan ketika manusia itu keras hatena melebihi kerasna batu, berarti itu manusia tak bisa naik ke langit, Bu. Batu di Masjidil Aqsa tak bisa naik ke langit, cicing we ngagan. Ciri-ciri na jelema aduh keras hatena melebihi kerasna batu, datang ngaji babakan hakikat. Cicing itu daikeun naik nah. Paham? Itulah simbol-simbol nuku Allah dipasihkeun keur ka urang. Karena manusia nu keras batu, keras melebihi kerasna hate, melebihi kerasna batu itu didagoran dikit kecuali engke ditakwal na kunaon. Ku tongkat Nabi Musa padrib biasakal hajar pang pazarat min husnata asrata aina. Itu harus ditakol, didagor. Kudu sering didagor. Itu hate nu teas didagoran ku tongkat Nabi Musa. Itu tongkat Nabi Musa adalah ngaji ilmu tauhid dinul haq, agama yang sebenarnya.
bakal lunak itu hate sakumaha hate keras. Bila mana hate sudah ditakolan dengan tongkat-tongkatna Nabi Musa, pang fazarot min husnata asrota, keluarlah dari hati itu adalah mata air yang 12 ilmu. Itulah contoh-contoh. Al-Quran sudah jelas karena dalam hakikat tidak dibuka. Nah, inilah ketika kita melasih keras hati kita ini, berarti sanajan ngadeluk cicing di masjid, sanajan datang ke sana kemari, tapi teas hatena teu bisa naik kalang teu nyampe ka Gusti Allah. Insyaallah ya kareras teh hate. Entong dipakai ubaran lamun hate. Tong sina teas deui. Lamun hate geus leuleus ngaji babakan hakikat geus leuleus hate urang. Tong dikerasan deui, tong make semen batu deui. Engkena makin keras. Eueuh nu ngajelaskeun babakan hate leuwih keras. Ilmu nu dina diri urang jadi iblis. Leluskeun hate dagoran ku kalimah hu Allah atana pidzikir ka Gusti Allah. Lamun urang geus lunak, lamun masih kena keras mah masih kena didagor nutup deui. Enjoy we, dagor nutup deui. Berarti itu mah kawas cai batu. Melebihi kerasna batu. Tinggal nanyakeun, jawab diri urang. Ayeuna bukan besok, jawab ayeuna. Ciri-ciri kerasna hate. Lamun urang ngalaksanakeun masih kena keras, disitulah nggak bakalan masuk. Akan di situ diketuk apa oleh tongkat Nabi Musa, Bu. Makana cek baheula cek sepuh, Bu. Ngalaksanakeun bakal datang ke di poe kiamat. Di akhir zaman jalma bakal dipisahkeun. Di satu wadah orang Yahudi kafir, orang Muslim akan dicap ditakol tarangna, yaitu oleh tongkat-tongkat Nabi Musa tukna Al-Quran sadayana gaya. Hada muslimun takol tarangna, hada muslimun, hada kafirun, hada munafikun sadayana. Itu adalah cerita-cerita yang besok atau lusa apa sekarang? Tinggal nanya, ketika kita melakukan ngaji babakan hakikat, ketika ruh kita belum tahu kepada Allah, didagor oleh ini, kesirikan atau enggak ruh kita? Ternyata ruh kita masih menyekutukan Allah dengan badan ini, merasa aku yang bisa, merasa aku yang pintar, merasa aku yang makrifat. Itu diketahuan di situ adalah sudah terpukul oleh tongkat. Itu kanyahoan, Bu. Ruh urang sudah termasuk terpukul. Contoh, lamun jalma ayeuna secara dohir heula ya supaya kaharti ku akal. Lamun menyekutukan Allah syirik teu? Lamun sirik dohir ata nyembah kata pekongnya. Lamun sirik dohir ata nyembah karena berhala. Coba ruh itu yang sirik itu. Lamun ruh itu menyekutukan Allah jeung diri urang, ini jasad berhala makhluk sirik teu? Sirik atuh. Ditakol teh merasa aku yang sangat getol. Disitulah ditakol hada kafirun, celaka. Kalau di sisi manusia mah da manusia mah ayeuna geus kemah akhirat. Kalau secara ilmu akhirat itu, Bu. Nih, sekarang akhirat ini di sini. Diakhirkan. Percaya karena akhirat ini iman. Percaya karena akhir akhir bumi ini kehancuran. Ini hancur enggak? Digempa.
Yang jelas anu iman teh dihajurkan ini dari tanah kembali ke tanah. Itu kiamat mah. Kapan? Yang sudah. Nah, orang ayeuna dikiamatkan, makanya hancurkan badan ini dalam hati. Yang ada ini adalah patung. Kalau berbicara hakikat, kalau syariat mau kewe cenah. Ayeuna keur mulai perang dunia akan hancur seperti itu datang itu. Gitu. Nah, makanya ayeuna urang kudu dikiamatkan dari sekarang supaya ibu bapak datang perang secara syariat menghancurkan ayeuna rudal ke Indonesia, rudal ke tempat yang lainnya, kita posisinya sudah bisa kembali di sisi Allah. Itu insya Allah ibu siap. Nah, di dalam Al-Quran infiru hifafa wasikola, bila mana sudah mulai perang, sudah mulai jadi, keluarlah wahai ibu, keluarlah wahai lelaki dari perkara enteng yang dari perkara berat. Contoh, ayeuna lamun geus mulai perang di Palestina, atanapi ayeuna urang arek melaan harta geus puguh bom deket oke? Rek melaan awak. Sok. Rek melaan harta itu dibiar keluar wahai perang. Keluar itu perkara enteng. Infiru hifafa wasikola, perkara berat keluarga, Bu. Al-Quran tuh. Tinggalkan, kalau sudah perang harus kita perang seperti itu. Tinggalkan, kita harus serbu perang sabilillah, karena di akhirat itu selalu anak dan pamajikan suami itu jadi musuh, benar. Jadi harus keluar perang. Tapi aya sifat manusiawi, aduh mana anak bom itu urang melaan anak, ternyata urang benangku bom tuh. Harus mati nak mati syahid seperti apapun lillahi ta'ala. Yuk nah kita serbu seperti apapun. Apapun kita punya. Mungkin dengan batu, mungkin dengan ketepel, mungkin dengan jamparing. Kita serbu seperti apapun. Nah di situ yang dikatakan maut syahid. Ayo urang mapan sieun. Sieunnya. Oh. Itu secara syariat. Bagaimana kalau secara hakikatnya? Kita harus dibuka. Nah, infiru hifafa wasikola. Ketika kita menghadap ke Gusti Allah, jihad sabilillah. Perang ini adalah perang kecil, perang besar sekarang ada di dalam dada kita. Keluarlah wahai ruh untuk menuju ke Gusti Allah. Jangan sampai anak menghalang terhadap Gusti. Jangan sampai suami menghalang terhadap Gusti. Nah, di situ ibu harus keluar roh. Ya salatkeun anak, karena anak jadi musuh teh. Jadi musuh teh dina roh ka Gusti Allah. Tanya, Bu. Ngaganggu teh anak, Bu? Ngaganggu teh salaki, Bu? Berarti kudu ditinggalkan ku ruh langsung menuju ka Gusti eta. Bu infiru khifafa wasikola, dijadikan kapangih teu tah musuh anak, musuh suami. Benar. Jadi musuh lamun urang kekeh ayeuna tuh surat Al-Imran ayat 14 kalau enggak salah. Zayyina linnasi hubus syahwat minan nisa'i wal banin wal qanatil munqadharah. Zayyina ku sabab merasa, zayyina digindingan. Hubus syahwat, keinginan minan nisa lamun pameget ku istri, lamun istri ku pameg wal banin nu aya dina hate teh itu hese mata kurang salat. Aduh ieu budak ngaganggu. Aduh ieu salat matak buru-buru pamajikan salaki sieun ngamuk. Bener teu. Jadi ngahalang kudu dijadikeun eta di akhirat lain. Bingungnya. Eta infiru hifafa wasikola teh. Orang Hurud menyatakan kudu keluarlah kau dari perkara tinggalkan istri dan tinggalkan anak.
Nah di sini perkara harta, perkara pemajikan ditinggalkan, ternyaho di imah mah, di dia terbalik, itu dunia terbalik. Bila mana perang mun ayeuna mah di Palestina jeung Israel, kita datang keluar serbu geus waktuna. Geus waktuna sekarang. Keluar. Teu bisa kumaha matak yakin. Karena enak perang canggih lewat rudal senjata perjalanan jauh. Santet telaku dukun Indonesia teh gede. Jago nyantet teh nyantet teh nyukur nyantet jelema nu lalieur unggul. Telaku dukun teh kantun di. Keluar teh itu. Ayeuna urang keluar teh, urang ada hari enggak? Terus urang teh perang teh Bu teu eureun masak Palestina jeung Israel teh ayeuna nu urang teu eureun Bu. Keluar ke pamajikan anak dek ngalaksanakeun misa. Anu aya teh daek salat karena salaki. Daek salat karena budak. Kenapa karena salat? Lain karena Allah. Daek salat teh karena budak teu bader. Daek salat teh karena budak nakal. Daek salat teh karena dititah ku salaki, teu sadar dititah ku Gusti Allah. Itu salat walatas taruh bi ayati samanang qalila ditukeurkeun kana supaya ulah dicarekan ku salaki daek salat teh. Benar? Ka Allah lain eta model gitu. Tuh, udah ngajawab dah atuh dah emang gitu. Lillahi ta'ala lain. Lil walad li jaujah li jauj buat lalaki atanapi buat salah. Alhamdulillah cenah doa teh dikabul budak teh bager. Dibikin di dunia ngan di akhirat teh kapan? Tak pagi, batak ayeuna keluar. Ruh urang itu disebutkan khubus sahwa. Hipap mana? Wal qanatil munqatar. Perkara enteng apalagi dunia ieu mah kakarak boga duit 100.000 50.000 keur salat menika diinget-inget. Aduh. Masya Leung masih gede iya 10.000 kuat diinget-inget kerek salat lah sok inget keur sok. Berarti salatnya jang neangan geuning. Salah henteu aya kitu. Ai salah mah tang digawean atuh. Asa aya asana kamari kan itu rek salat tuduh lah. Parang beres salat teh hayang wiridan teu. Pasti menyatakan bahwa duitnya dina galar lumpat bukan lagi tadi buka-buka acan. Da salatna karena duit. Mata dohir mata batin oge wah iman percaya karena itu duit itu hakikatna mah naon cing jin anu tadi talukna ke Kangjeng Nabi Sulae. Kangjeng Nabi Sulaiman bisa beunghar teh ku sabaloba jin duit jinna taralau ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Matak lamun arek maraba nu karitu sok ngalaksanakeun ini aya doa. Siapa tahu orang bisa lillahi taala lewat rezeki. Nah ini kita perangkai bahas rezeki lah. Jadi nu ngahalangan dina hate urang teh perlu memang ayeuna. Urang mah moal perang da kusabab ieu urang boga gas di imah. Urang mah moal ngaji misalkan kusabab boga warung eueuh nu nungguan. Kasinggung sih, ya pastilah. Enggak bakalan tidak. Pasti. Karena tubuh manusia termasuk aku pun ayeuna lamun urang contohna ya Bu. Ayeuna urang lamun salat ya. Salat misalkan lamun abdi we ya salat di dia. Salat di dia motor itu di jalan. Ruh teh keur naon numpakan motor.
berarti sieun aya nu nyokot. Lamun ditunggal di tukang geus ruku ditinggali di tukang. Ya Allah Rabbuna Karim, salat karena daruhna aya dina mot gentayang. Benar tuh. Sok ibu lamun salat di mana di kota misalkan. Duit dituna di mana digigireun di atas di tukangeun. Wah, hate teh gedekeun fokus. Komo duit dirinya naon perhiasan aya digigireun dituna digigireun. Allahu Akbar. Perhatian ruku teh lain perhatikeun ruku, sujud lain perhatikeun tas. Padahal eta teh di jero tas teh duble. Gitu mas palsu. Sieun we ku mas palsu ge cacak ku mas palsu teu bisa nepi ka Gusti. Komo lamun emas asli. Tukang baso. Tah didinya ngalaman urang keur salat, keur ngaji. Yakin. Karena urang banyak mah ketakut. Matak jauh rek jadi kakasih Gusti. Lamun geus jadi kakasih Gusti Allah teh la haufun alaihim walahum yahza. Teu sieun perihat. Ai urang mah masih kena sieun, masih kena prihatin da eueuh Tuhan Allah. Akibat can ketemu jeung Gusti Allah adalah diri urang tah eta kasieunan dina diri urang teh. Eta kese. Tapi tetap secara manusiawi harus ada penjaga. Tapi ketika yang sudah diambil, kita secara mengamankan. Bagaimana cara mengamankan? Nah, secara syariat karena diatur ilmu fikih. Harus tentang ilmu syariat harus diaku. Misalkan motor harus tuna di dieu, kunci sing bagus, kunci yanana. Bila perlu titipkeun aya jelema anu deuyuk palebah dinya. Titipkeun urang ngaji tenang. Tapi lamun teu dititipkeun palebah dinya jelema komo motorna anyar, wah geus moal bener salat. Ting 2 ting 3. Assalamualaikum assalamualaikum. Robbana atina. Alhamdulillah aya keneh tungtungna hanyakal dina motor. Aing teh salat ya Allah, Rabbuna Karim. Da lamun geus ngaji babakan ieu Bu. Karasa ibu lamun geus ngadua palebah dinya disebut lillahi ta'ala. Karasa Bu. Ibu lamun daek ngalaksanakeun tahajud penting, dek ngadua, poho deui urang palebah deui sabarna geus dijelaskeun, poho teu lillahi taala minta rezeki terus nu hatena. Jadi salatna digantungkeun kana rezeki lain digantungkeun ka Allah. Di situ geus beres salat teh astagfirullahaladzim urang teu paingan hese teh dikabul ieu teh. Da kusab digantungkeunana kana di dunia unggul, di akhiratna teu kapanggih. Jadi teu meretan tenang. Nah ini Bu, perlu ku urang diketahui bahwa urang keur perang teh ayeuna urang mah teu eureun-eureun ieu disebutkeun saur Kangjeng Rasul. Wahai para sahabat, sekarang perang Badar, sekarang perang yang lainnya sudah berhenti, perang kecil, akan datang lagi perang besar, yaitu merangan hawa nafsu, merangan ayeuna nu dina dada urang. Ayeuna geus muncul deui, dicontohkeun deui ku Gusti Allah perang Israel jeung Palestina. Masya Allah. Urang jangan berhenti di situ. Kalau sudah paham di situ, sampai naiklah ke langit ke Masjidil Aqsa. Jadikan hatimu atau hati ibu-ibu itu jangan sampai seperti batu tak bisa naik ke langit. Naik deh Bu. Naik deh hati. Ya ke si Masjidil Aqsa, Pak. Nah, cara naik ke langit bila mana hati nu tadi keras hati geus leuleusnya, itulah yang diawali dengan la haula wala quwata illa. Selalu kita aktif didudukan oleh Gusti Allah, dinunutan oleh Gusti Allah, dimendengarkan oleh Gusti. Selalu aplikasi la haula wala quwata illa billah, karena kita sebagai kalau makhluk itu berarti sifatnya itu tadaya taufa, selalu aktif sebagai makhluk itu nyampe batu nage hatena ngilu kalami
Hake kaharti ku akal. Malaikat Jibril geus teu nepi. Malaikat Jibril geus teu nepi ka mana? Contokeun deui supaya kaharti keneh. Malaikat Jibril itu sampai ke langit katujuh henteu nyampe ka Sidratul Muntaha. Lamun secara hakikat ini adalah malaikat Jibril adalah akal hakikat. Sok lamun ngaji babakan hakikat geus teu kaharti palebah dieu tinggal dinyatakeun aku iman. Bingung teu? Akal lamun geus teu ngaji ieu babakan teu kaharti disebutkeun khawariqul adat, disebutkeun karomah, maunah, atanapi mujizat teu kaharti ku akal. Geus teu nepi. Bu. Tah ieu teh geus teu nepi. Tinggal diyakin. Nah, itu rek menuju ka langit katujuh itu salah sawiosna hakikatna malaikat Jibril. Lamun ngaji babakan hakikat rek nepi ka langit ngan cuma ukur Muhammad anu naik ka langit cuma ukur malaikat Jibril. Hakikat itu akal geus teu kaharti. Ngan lamun berbicara secara umum, akal ini malaikat. Nah, itu mah buat diri sendiri, Bu. Ini harus dibahas ge. Buat diri sendiri itu adalah hakikatnya. Karena malaikat semuanya ada di sini. Jibril, Mikail, Israfil, Ajrail, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik. Aya teh dina awak urang. Katingali teu. Nah kunaon pangna teu katingali? Omong percaya ayana malaik. Tapi kunaon eta percaya tapi teu katingali. Bingung teh? Anu melihat itu adalah malaikat itu ruh. Apakah ruh meninggali? No, karena sifat dajjal. Mata satu mata batinnya masih tertutup. Ketika ibu-ibu sudah babakan ngaji dan dalamkan dzikir, tar oleh Allah dibukakan disebutkan mukasyafah mata ruh. Dikirna sampai ka dikir ainunat su'aul basirah, ainul basirah, hakul basirah. Bila mana ibu sudah menjalankan dari la ilaha illallah, ya Allah, hu Allah, terus diri itu melanggengkan dikir sirul asrar, yaitu la ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Bukan dilapankan, bukan diucapkan, tapi dikir sirul asrar itu supaya ibu selalu berkesan, selalu bekerja apapun, selalu kehendak. Itu dikir sirul asrar. Bisakah megang tanpa Allah? Bisakah berbicara tanpa Allah? Semuanya aktif di situ, ibu di situ akan ditaukan oleh Allah, Bu. Bisi hayangnya datang ke barakatul karomah. Ngan pasti dicok-corok kudu siap ditakol heula. Ditakol ku tongkat Nabi Musa supaya benang, supaya hate nak ditakol. Geus dinya su'aul basirah. Su'aul basirah itu adalah ketika kita melakukan dzikir. Awas 3 jam 5 ya. Ketika kita melakukan dzikir, Bu, su'aul basirah itu bagaimana? Su'aul basirah lamun jalmi gesul itu adalah tiada lain makhluk yang selalu berzikir. Karena tadi hu Allah, dia Allah. Kalau sudah ainul basirah, mata ruh itu ibu akan dibuka, Bu. Papangih jeung jin, are. Mata ruh. Ibu teh omong iman teh kan dina hate. Ruh, Bu. Ayeuna rek dipanggihkeun jeung malaikat enggak mau. Tuh, itu iblis mah. Tong hayang sia. Arek dipanggihkeun jeung para malaikat rek dipanggihkeun jeung setan jeung iblis jeung bangsa jin di dinya, Bu, dibukakeun ku Gusti Allah hati itu dengan mata ruh keyakin. Urang teh yakin teh cacapa. Malaikat besar sukuna di bumi katujuh, mastakana di langit katujuh, jangjangna dibeberkeun.
Kamasri kamak gede itu Bu. Pikir ku ibu. Ibu pikiran ada langit ketujuh tadi. Pikiran ibu nyampe itu tak ke langit. Nyampe itu atau yang deket mah nyampe itu ke Mekah, anu geus ke Mekah misalkan. Yakin? Nepi itu. Ka Masrik ka Magrib di Masrik misalnya aya sisi laut misalkan. Nyampe itu. Pikiran orang. Ka Magrib? Karena bumi ketujuh badak teh tak? Itu keyakinan harus sampai seperti itu. Seolah-olah kalau bahasa ilmu syariat mah itu mah secara ngan ini mah ruh yang berbicara supaya datang keyakinan ke Gusti Allah. Kalau secara ilmu syariat seperti biasa umum, cuman kalau ibu-ibu jangan sampai mereka mempunyai sifat hati yang keras seperti di Masjidil Aqsa, tak mau ikut ke langit. Itulah salah satu mudah-mudahan ayat manfaat para wisana menjelaskan tentang masalah jihad. Aina perang supaya orang maut husnul khotimah kalayan di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Selalu orang berdoa ke Allah, mudah-mudahan dulur-dulur orang nu aya di Palestina mudah-mudahan sing dijantankeun ku Gusti Allah kalian mautna maut syahid dunia akhir. Allahumma shalli ala sayyidina wa asghili wa ahrizna min bainihim salimin wa ala